Serraddhâ Paulus ka jema'at-jema'at è Galatia. Galatia bab 1. Tan-tarètan jema'at-jema'at è dhaèra Galatia, kaulâ Paulus sareng sadhâjâna tarètan Kristen sè asareng kaulâ, ngarep moghâ-moghâ Allah Ramana sampèyan sareng kaulâ sadhâjâ, sareng Ghustè Isa, aparènga berkat sareng kataremtemman ka sampèyan sadhâjâ. Kaulâ dhâddhi rasul bânnè dhâri parantara'anna manossa, otabâna polana èangkat sareng manossa. Sè ngangkat kaulâ Isa Almasih sareng Allah Ramana kaulâ sareng sampèyan sadhâjâ, sè maodhi' polè Ghustè Isa Almasih dhâri sèdhâna. Polana atoro' ka kasokanna Allah Ramana sampèyan sareng kaulâ sadhâjâ, Almasih massra'aghi Salèrana dhâddhi kurbanna sa-dusana sampèyan sareng kaulâ sadhâjâ, sopajâ sampèyan sareng kaulâ sadhâjâ èpasalamet dhâri jhâman sè jahat panèka. Moghâ-moghâ Allah èmoljâ'aghiyâ salanjhângnga. Amin. Kaulâ heran ka sampèyan panèka. Sampèyan ètèmbhâli Allah polana rahmaddhâ Almasih, nangèng samangkèn sampèyan cè' lekkassa mongkorè Allah sareng atoro' ka kabhâr bhâghus sè bânnèyan dhâri kabhâr bhâghus sè dhâri Allah. Salerressa, tadhâ' kabhâr bhâghus laèn, coma bâdâ rèng-orèng sè notorraghi ka sampèyan kabhâr bhâghus parkara Almasih sè èlik-bâlik kantos mabingong sampèyan. Orèng sè notorraghi kabhâr bhâghus sè bânnèyan, sareng kabhâr bhâghus sè ampon èberta'aghi kaulâ sareng tan-tarètan laènna, moghâ-moghâ sareng Allah èokoma sareng apoy naraka. Sanarè orèng ghâpanèka kaulâ sadhâjâ dhibi' otabâna malaèkat dhâri sowarghâ. Kaulâ sadhâjâ ampon ngoca' ghi' dhimèn, bân samangkèn ngoca'a polè, orèng sè aberta'aghi ka sampèyan kabhâr bhâghus sè bânnèyan, sareng kabhâr bhâghus sè ampon ètarèma sampèyan dhâri kaulâ sadhâjâ, orèng ghâpanèka moghâ-moghâ èokoma è apoy naraka sareng Allah. Ponapa kalabân cara sè kadhi panèka kaulâ katon ngarep sopajâ èakowa sareng manossa? Bhunten, kaulâ namong ngarep pangakowan dhâri Allah. Ponapa kaulâ ngala'a atèna manossa polana terro èkalèburana orèng? Manabi sapanèka kaulâ bânnè abdhina Almasih. Tan-tarètan, sampèyan kodhu ngaghâli jhâ' kabhâr bhâghus sè èberta'aghi kaulâ panèka bânnè dhâri manossa asalla. Kaulâ ta' narèma kabhâr ghânèka dhâri manossa, jhughân tadhâ' orèng sè ngajhârraghi kabhâr ghânèka ka kaulâ. Almasih dhibi' sè manapa' kabhâr bhâghus ghânèka ka kaulâ. Tantona sampèyan ampon mèyarsa kadhi ponapa odhi'na kaulâ ghi' dhimèn è bâkto kaulâ ghi' noro' aghâma Yahudi. Sampèyan onèng kadhi ponapa kakajhâmanna kaulâ ka jema'addhâ Allah, sareng saponapa kaulâ aèhtèyar maancora jema'at ghânèka. È dhâlem ajhâlannaghi aghâma Yahudi, kaulâ ngalebbi'i kabânnya'an orèng Yahudi dhâ'-padhâ'ânna kaulâ. Kaulâ atoro' ongghuwân ka sadhâjâna adhâttèpon bhângataowanna Yahudi. Nangèng dhâri kabhecce'anna Allah, kaulâ sareng Allah èpèlè sabellunna kaulâ lahèr, sareng ètèmbhâli èpakona aladhini Salèrana. Allah anyata'aghi Pottrana ka kaulâ, sopajâ kabhâr bhâghus parkara Pottrana ghânèka sareng kaulâ kèngènga èberta'aghi ka rèng-orèng sè bânnè Yahudi. È bâkto ghânèka kaulâ ta' mènta pètodhu ka pasèra'a saos. Jhughân kaulâ ta' entar ka Yerusalim mangghi'i rèng-orèng sè èpèlè dhâddhi rasul sabellunna kaulâ. Kaulâ entar ka Arab, bân dhâri ka'issa' abâli ka Damsyik polè. 3 taon saamponna ghâpanèka, kaulâ entar ka Yerusalim, terro kennala ka Petrus. Kaulâ akompol è ka'issa' sareng Petrus 15 arè abittèpon. Kaulâ ta' apangghi sareng sul-rasul laènna, kajhâbhâna Yakobus tarètanna Ghustè Isa. Sè ètolès kaulâ panèka salerressa. Allah ngaghâli jhâ' kaulâ ta' lècèghân. Saamponna ghânèka, kaulâ entar ka pan-saponapan kennengngan è Siria sareng Kilikiya. Kantos bâkto ghânèka sadhâjâna jema'at Kristen è Yudea ghi' ta' onèng ka kaulâ. Rèng-orèng ghânèka namong mèreng orèng ngoca', "Orèng sè lambâ' nganèyajâ sèngko' bân rèng-orèng Kristen laènna satèya aberta'aghi kaparcajâ'ân sè sabbhânna èpamosna'a." Dhâddhi, rèng-orèng ghânèka amoljâ'aghi Allah polana kaulâ.